ṭial ka si ko ne. Mah min ṭialmi khi keimah pumpak hmuhnak ahcun ṭhutdan khiah lo i paihter mi hna khi ka lawhter can khi tampi ve. A foinak chim ahcun porhlawt bak khi ka lawhter keimah pumpak hmuhnak mi hmuhnak he ka chim duhmi si lo e. Mah khi min ṭial kherkher te khi a herh ma timi khi cheukhat cheukhat khi biakam thar kam hlun peknak kongkau kongkau khi na kan chimh cang a fiang cang ko mi chungah khin min ṭial kherkher te khi a herh ko ma timi na hmuhnak te kan cu cun Mathai 12 32 chung thlarau ngaihchiatter timi te khi zei a chim duhnak ti dah si timi te khe hawifimnak in kan fial lo timi te khi hal kan duh si. Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu na orhlei kut nih a tuahmi kha na zei nih theihter hlah ti, na kehlei kut nih thei hlah seh ti. A principle cu thil ṭha nan tuahmi hi mi lakah va aupi hlah u tinak khi si. Mi lak in aupi si ahcun mi nih an in conglawmh lai i laksawng lawmman laksawng na hmu ti hnga lo. Cucaah thil ṭha na tuahmi hi Pathian hmai ah va tuah ko u tinak a principle khi si. Sinain mi nih an va theih ee a Bible nih cang ka pen hna ti khi a si lo. Ti kha si hoi lo. A simi cu mi nih thei hna seh, mi nih hmu hna seh ti lungput he peknak nan ngeih ding si lo. Nan pekmi hi Pathian le nanmah lakar thli bawmhnak bak in si awk si ti khi Jesuh nih a cawnpiakmi muru cu a si. I bulletin chung i nan min kan in ṭialmi hna khi zei na si ti cun tactic pakhat si. Idea thawhlawm tam seh kan pek chapmi thawhlawm zei seh ti na tam seh ti na si. A min kan ṭial si ahcun ai lawm deuh lai i pehzulh seh. Kan ṭial lo a si kan ṭial lengmang si ahcun ai ṭial lomi pawl hi Cacun vun chim hman lai i Hakha i Hakha Khrihfabu i Yakhai hnung i peknak i a cak cem rua tiah ka ruahmi hna bu an um i vun chim hman lai maw? Hakha bu i peknak a ṭhawng cemmi bu cu UPC an si. Hakha Khrihfabu ah UPC an si. An cak taktak a si. An Khrihfabu inn tung le kanmah Khrihfabu inn tung hi ai zat nawn. An kan pek kan pekmi hi tungpung tapung in kan thlau. Kanmah Khrihfabu na aw tungpung tapung sama tawat in kan thlau. Kan inn tung ai zat nain kan Khrihfabu hi UPC nih tawat an kan chu. Amen. Siama tluk cun nan pek khawh ee tiah an hruaitu pastor pakhat ka hal i a ka lehmi cu kei cu thla fate peknak cazin ka check ee ti. Na check? Cheukhat cheukhat cazin a check i an min a um bak lo a si si ahcun thla dih bak in an inn ah ka kal i Bawipa nih an cawm hna lo maw? Tu thla chung rawl nan ei lo maw? Tiah inn kep bak ah thla ka va cam ding a ziah. Tu thla biakinn ah nan min a lang lo. Peknak nih na tel lomi hi Bawipa nih thla khat chung an cawm hna lo maw tiah inn khat hnu inn khat bak in thla ka cam piak hna. Kum thum ka kal ahcun peknak ah hin hi tluk i kan san a si tiah ti. Ti si. Kei zong hi pastor ka si ve. Pastor ka si. Kei ka fian ning le an nih a fian ning kha ai lo deuh lo. Hodik a hmaan cu ka hngal lo nain kei cu kan Khrihfabu ah hin peknak kong ka chim lo. Peknak kong ka chim lo, zeidah ka chim deuh nih cun Pathian nih a kan dawtnak kong kha tam deuh in ka chim. A. Kan Khrihfabu cia lo tete nih tam tuk an pek ah khin ka zaang ke an fak ee. Pathian na pek tuk ah hin zei hi dah anmah ca ka ta lo tiah ka member i ka dawt tuk hna tikah khan ah sunglawi tiang van rel na van dih na pek awk si ti van hnek ning khi tha te ka ti le Bible ka fian ning le ka kalpi ning le ka leadership style kha a si ve lo tikah anmah nan pheh lo le tein Pathian dawtnak tu thei hna selaw cu Pathian dawtnak chung a chuakmi peknak paoh hi pe ko hna seh ti hi ka lungput a si caah cuti lawmmam cun ka ti lo. Ti lo cu kan chim loin aho nih dah a pek i ho nih dah a pek lo ti hmanh hi lawng ka thei tuk lo ka hna he ka phih. Kan Khrihfabu ah nih peknak ṭhawng an nih innchungkhar peknak ṭhawng ti thei hi ka ca cun poison bantuk si. Pastor nih zeicahtiah cun peknak a cak deuh i ka theihmi hna cu minung kan si ve caah influence an kan tuah i amah kha usa a lulu khan pek deuhnak thlarau kha la a pe bal lomi pa kan theih si ahcun minung kan si ve caah cu pe ko lo timi thinlung kha ka ngei lai ti ka phang i kan member ah hin hodah peknak a ṭhawng hodah peknak a ṭhawng lo ti lo theih hi a duh hrimhrim ka duh lo i cazin kan zoh cu chim lo in a pemi le pemi a pe lomi cazin theih ka duh lo. Phaisa tlai te ve ko ti kan pawl nih khan na tlai ko hna seh. Kei pastor nih cun nan dihlak te hi a pe dirhmun in hmu hna ning law ai tluk tein equal treatment ka pek khawh nak hna ding caah hin hodah pe deuh hodah pe lo deuh ti lungvah thei hlah ding ti hi kei ka principle khi a si hoi. Kan i piong pian ngai. Kan i piong pian ve i nan ka ti laimi cu aw khati na ti ve caah pei tawat cun an in tei hna cu tiah ka ti lai. Si, kan tei ko. Sinain kan leh ve laimi cu Khrihfabu i hruainak ah hin phaisa tampi pek hi maw a dihka mi a si hnga? Zeidah si hnga ti kha kei nih kan leh ve hnga hi zei cu dik si hnga? A dong lomi debate ahcun kan va kal hnga. Debate kha ka ti duhmi si loin ka hmuh ning kha ka van chim diak a si. Kei pastor nih cun a pemi le a pe lomi cazin hmanh hi lungruah hngalh lo ding le hmuh lo ding kha kai zuam. Cazin a lami nih khan la ko hna seh ti hi ka lungput a si. Cu tluk hmanh i ka lungput a si siah cun bulletin nih a pemi le pe lomi min cazin tuan chinchin in cu sin hnih sen thum a va pin deuhmi, a va thuk deuhmi tactic pakhat khi si ti kha van chim duh a si. Ei, phaisa kan pek tik bal ah hin zeidah um ve awk si tiah cun kan pek ti kha kan min tete cu min kan ṭial lo a ṭhat ṭial lo a ṭhat ti kha halnak um tawn i min ṭial hi cu a hau ko rua tiah keimah nih ka ruah. Bible base loin experience he hin Zeiruangah min ṭial a hau tiah cun cheuhra cheukhat pekmi le thawhlawm cu cazin te ah a lutmi a si caah confusion le buaibainak um lonak hnga ding ca le tikon zong cu piangthar an um cun thau lo fel ṭung lomi zong rak um cio si caah hei dai khan deuh i hei palh sual i fir a si theng lem lo i mu i palh sual i lawm bak zong um caah kanmah lila bawm ding ah hin Cheuhra cheukhat min pekmi zong na si peng ah min tete hi cu i ṭial selaw, min tete hi cu cazin pakhat i cu um ko selaw, dikvan thawngṭha chim lomi nih ṭha tein zoh hna selaw, thawngṭha chimtu tuukhal bu nih hin cun miatna kan neih lo nakhnga ding caah hodah pe deuh, pe lo deuh ti hi in thei hna hlah u selaw, kan in zoh hna hin a pemi lawngte hmuh hin hei in hmu ko hna u selaw, thawngṭha tu kha he tiah equal tein ai tluk tein in chim ko hna u selaw, thawngṭha chim lomi cazin zei ah tlaimi tu nih khan chunglei khan fel tein tlai u law cucu a si awk a si ko lo maw ti hi keimah nih hrawm kan duhmi hna si. Amah belte a har ngaimi pakhat cu zei a si tiah cun cu cazin cu kan Khrihfabu ah nai ah an chuahpimi cu kan pekmi cazin tete hi a thli tein kan tuah lai i member tete cio kan pek hna lai ti lo ṭha ve ko ti kum khat chung in pekmi vialte kha hohmanh theih lo te khan chungkhar kanmah chung kan pekmi te lawnglawng kha kum khat chung in an pekmi hi ting khat a si ti te khan kum a dongh tikah nan pekmi dihlak ti khan cazin tete kha phunghan in an lo zung i rian a ṭuan kum panga a tuah hngalhnak i an kan pekmi te kha a ruang cu cazin a hmaan ko nan pekmi kan kut chung tling ding a phan ko tinak ca receipt tabaw ne khan an kan pek ṭhan. Cuti dah lo cu pek hi hra na pek awk si ti chu chu ngai kan i pek mi hi Bible nih pek mi a timi hi a si. A maw ti hi caan ah cun ka ruat i cucaah keimah nih cun quality hi min ṭial hi cu a hla ngaingai kan ruah. Ṭialnak in ṭial lo kha midang nanmah kha force na tuahmi hna si loin na ka hal hmasa kan Khrihfabu kong tiang maw kan chimnak kong lei khakha cu Khrihfabu nih movement style an ngeimi si caah Bible base si loin cuai cung ah khan peknak kan si ko kan si fiang ko te.